Tym razem odbyła się 9. edycja tego wspaniałego konkursu. Jesteśmy na scenie Teatru Kores. To właśnie tutaj, gdzie codziennie przychodzą tłumy widzów, odbywają się od 9 lat te konkursy. I z roku na rok jest inaczej. Dobrze, żeś już je i widza, żeś wygryfniała. Licko gładkie, ślepka modre i fest, żeś nie zrubła. Dziękuję wam, ojciec, za te dobre słowa. W tym roku było mniej komedii, więcej rzeczy poważnych, wzruszających. Autorzy piszący po śląsku dotykają śląskich spraw i śląskich tematów z każdej strony. Oby tak było jak najdłużej. Inspiracją do tekstu, który napisałam na tegoroczny konkurs jednoaktówek, była prawdziwa historia mojej rodziny. Tam zginęło 120 hopa, a nie kejgo wasza władza 80. Posłuchaj mnie, Alois. Siedza tukej, a wachuja takich gorkich jak ty. Wspomnij się hereszt, a poczekalią w Zobrzu. Abo to szcimiemy, abo nos ta maszyna przemiele. Pamiętaj, punbuczkowi świeczka, a diobłu łogarek. Ja w ogóle nie liczyłam na podium. Ta jednoaktówka, ona już we mnie siedziała kiedyś. Ja już kiedyś chciałam coś takiego napisać. Ale cały czas ona musiała chyba we mnie dojrzeć. To był pomysł, który siedział we mnie od dawna. Giertę łapska z bereźniku, co ty się myślisz? Do 100 pieronów! To porządne baby o 3 nad ranem po polach łażą!